Hello, somajje somari lok, bap-bei ma-bon lok, ju ju bekkunore loge hojpana. Te ecche mui tomare aro ekkan nuo golpo hoi dongor ba alap alochona gorongor toma loi. Te tumi hobor po, mui Changma hodaidi Gautam Buddhor jiboni aro tar sikke mui part 1, part 2 sini guri banangor. Te ibe olode part 6 obo. E jabot mui paccho baneyong, mone hoi paccho baneyong. Te gelle barot ami sunnedi olode Siddhartho pottom bar te anapana dhyanot bocche jambu gajor tole. Te ecche ami puribonge olode Debodotto. Debodotto olode tar maternal cousin, Ingrejidi maternal cousin lega age. Te ami Changma une siyen hi hobong? Molleput bei, se dokken obode ai. Accha, jai hok, tara hudume jeno dosat, amar iyan olode hi, tarar somporko hi? Ba tarar je rajar pobo Siddharthor tar ekkan jibonot je ekkan ghotona, se ghotonano ugure amar ei video bo ba ami seno ugure hobor pebong, hobor pebatte sebong. Te hoito tumi jara ekka ekku hiyonggoi aonjon goro ba hono iye dhormiyo onusthanot jo, hoito ba boi pustok poro, hoito manuttun sunyo ba hono ekko bhante desonattun sunyo umul Debodotto nange ekko iye taiyo rajar pu, mane rajbongsi taiyo, te Siddhartho aro Debodotto tara ekkan je jemela oye, ikko aaj hara hari, e seno ugure ecche ami ei seno bisoye puribong. Debodotto aro Siddhartho tara olakke dujon rajbongsi. Te Siddhartho olode Suddhodon rajar pu. Te ei boibot mui je boibottun ei golpogan hoi dongor, ei boibot lega agede Debodotto nahi Siddharthor maternal cousin. Ortat ami songode sigun iye Molleput ba Mojjengaput bei sen dokken obode ai. To jai hok, tara dujon rajbongsi oleyo ba rajar po oleyo tarar iye achar achoronani agaj padal. Siddhartho te sigonottun durinei, jokkettun duri, jonme sakkattun durinei te hub doyalu, norom mon. Ar bek poran bolaunore te soman guri hoj pedo. Hono jonore duk hosto no dido. Hintu Debodotto olode te bari ragi, hingsuk. Hono poranbolar proti tar meye doye nei. Ekdinne hi oye, Siddhartho te iyet baredi ekkan iyet berei berei age. Thik se somoyot ta mujunge ikko aaj sel pudeye gurinei puk guri pocchegi ta mujungot. Se aajcho denedi tar monanot eto dukko lakke ba se aajchor proti eto hojpana jakke, te se aajcho pede anine ani ta horot tuline tuli sello dole guri pugoi dinedi tare seba gocche, sigicche gocche. Sigicche iye gurinei senor darai aajcho gom oye. Te se muhurte Debodotto te dumuri dumuri eneye se aajcho te magelli. Hitte te aajcho uri jatte iyet te ban marinei ba hi badol marinei mari, sel marinei agajadi uri jatte aajcho te madit pelei di. Te Debodottor hoda olode jehetu te majje, aajcho te pebo, te malik. Edokke gurinei te mager. Hintu Siddhartho te hono karoneyo dibatte no sai se aajcho te. Te se iyegan emon dangor oyegoi, tarar iyegan ekke raj dorbarot jeye, raja sidu bijerot jeye. Te rajar sidu bijerot jenei Debodotto te ta aajcho te pebatte dabi gocche. Te tar jukti olode, jehetu mui majjong aajcho, uri jatte aajcho mui badol marinei, sel marinei pelei dong. Se karone ibe mor oi pare, ibe mor. Te Se hoda sunine suni Siddhartho hotte, "Na, tui do poran hedotte. Te poran hediye bojoni te nanu pele parede oi. Te mui do bajeyonge, poran donge mui. Te mui hene nanu oi no parong. Jehetu mui ibere mui bajeyong, mui poranan dong. Te haje ibe mor." Enokke gurinei rajar poboi Siddhartho raj dorbarot bicharo sidu te enok guri dabi gocchegoi. Te jara nahi montri borgo elak ba bicharok elak, sen bekkune tara jachai bachai guri selakke, jibe poran heder sibe malik oi no pare, jibe poran di, poranan bajebatte seba gocche ba sikitse gocche, sibe malik oi pare. Te se ijebe Siddhartho te acchu pai. Enok gurinei bijer dinedi tara acchu, Siddhartho acchu malik oye. Te se gome guri sikitse guri gurui jokkene gom oye, dole guri uri pare, te acchu te urei degoi. Iyotte golpogan.